mma. Before we start coming. Hello guys, good morning, good afternoon, good evening. Una welcome to this YouTube channel. If today na your first time wey you dey see this channel, make you no fail to hit on the red subscribe button. If you don subscribe before, thank you and God bless you. And if today na your first time wey you dey see this Facebook page, Papa Kevin 101, make you no fail to like and follow this page for more videos update to come your way. My people, breaking news, breaking news, breaking news, breaking news. I tell una say make una no worry, make una pin down. Say this matter so, justice must prevail in Nigeria. Guys, finally, court don confirm am say, in short, judge don confirm am say Bola Ahmed Tinubu, court admits US judgment on Tinubu's white powder case in America. Guys, I go wan still play video for una. Make una see say they don bring evidence come court. Evidence for Bayelsa, for evidence for Ogun. Guys, make una come watch video. I tell una say this case, we must get victory. Dem fit say na lie. Make I play video for una. Then una go know say this matter wey we dey talk here so, no be as dem reason am, no be so e be. Peter Obi, you cannot steal from him and go free. I just dey see, you see, you know why e dey pain me? All those people wey be say yes, they go come here come dey write anyhow, na e dey pain me for them. Okay, una no want better Nigeria. Una want Chief Tinubu or Boko Haram man. Make I wan take give una better Nigeria. Now, you never even spend how many days now? Fuel don high. Make I play video for una, make una watch. Before I play video, please, make una hear wetin dem talk for court today. Then I come play the evidence wey dem bring come for Ogun and Bayelsa and other states. Make una see say yes, our evidence don dey come court now. Watch this video. E say court admit US judgment on Tinubu's alleged 460,000 US dollar forfeiture for white powder crime in Obi's petition. How market? How e sound for una ear? No, how e sound for una ear? E sound well na, right? E sound well na. What we dey tell una say, man, una no go fit play with us, the Obidient, and go scot free. Laye, see, the matter dey be say this mandate so, even the judge dem know say Chief Tinubu steal am, but because say they say they wan do the right thing, they need to put somebody there. Now they take put am there. They must still comot Chief Tinubu. Chief Tinubu, they must comot am. Una get that fact clear. I tell una say fake news no dey come here. Na the real news I take dey beat una, all these APC touts. Na the real news I take dey beat una. Guys, make I play video for una. Make una see wetin happen for court today. Please share this video, eh? Share the video. As you do so, God bless you. Watch. Good to see you. Very good. Thank you. Let me call you, sir. All right. Your turn. Okay. Maybe I will come and see you tomorrow. How much is that? If this is the best they've got, I'm sorry for them. I swear. If this is the best they've got. See ya. Thank you. We couldn't make Sokoto Zamfara, it's 2.5 hours. And so when I leave court, the governor called me and family have agreed that. But it is Okay, this is the current one. Current one, but advance, not filed yet. Yes. Guys, una hear? Una see the evidence. Bayelsa, Ogun and Kogi. See am, na im dem bring come so. When we dey tell una say make una no get shaky, say this mandate we go get, una feel say na just na, see, Peter Obi know wetin e dey do. That's why I tell una say make una calm down, una no need to rush. As far as say we know say yes, everything for law dey work for the country now. Law need to work. They no need to do partial for this whole issue. Ogun State, Bayelsa and Kogi, three na una see for there now. Wetin dey play? And those places, APC dey claim say dem win there. Now evidence come now to show say no be APC win am. Evidence go dey come one one. Evidence go dey come one after the other. Make una wait. I tell una say I no go fit dey post fake things here. Everything wey go dey beat Chief Tinubu and APC, na I go dey post here. Make una no worry. We dey here to get a new Nigeria. I'm here for the new Nigeria. I'm here to make my country better. Ah ah, all those people wey no reach, dem come still dey use us again. Wetin dey happen? Una see Peter Obi and Yusuf Datti, dem dey smile because dem know say yes, power is coming back to the Nigerian citizens. Power is coming back to us again. We go need to comot am for this agbero crisis dem hand. APC, Chief Tinubu, we need to comot the power for their hand. Power need to come back to us. That's it. Guys, see, Peter Obi na one person wey be say when he carry you go court, the matter, he must carry reach ending. One of dey say Peter Obi na so he evidence in 3 weeks time he wan go bring evidence. See, no be Peter Obi. And Peter Obi come and come deny say he no talk something like that. Na APC dey carry those propaganda dey waka. And the same one of my brother come still make such video which e parara. Say na so Peter Obi 3 weeks, 4 weeks, 2 months, wan take bring evidence. But wetin una see now? So make una calm down, Obidient, calm down. Me, I dey here for una to make sure say yes, we get am right. In this video, please help me share am. I wan tell una APC. One thing you all need to know is that we are Nigerians, understandable. But we are fighting for a better Nigeria. A Nigeria where your mother, your father, your unborn children will get it right tomorrow. No be Nigeria wey be say if you no know this one, this one, know that one, you no go feel better for that country. No be the kind Nigeria we want to leave for our children. We want to leave a better Nigeria wey be say yes, when you born tomorrow, your children go grow to say yes, my father once fought for this country to make it right. That's the kind of Nigeria we want to create. With Peter Obi, we can get it. A new Nigeria is possible, and that's why we need to come together and support Peter Obi. Yes, and Yusuf Datti. These are the people who want to fix Nigeria for us. Guys, I go end this video here. I say make I come show una evidence for court don fall out. We go get our mandate. Make una pin down, make una not to rush. Our mandate dey our doorstep. I end this video here. See you guys in my next video. Please share this video. As you do so, God bless you. See you guys in my next video. Stay safe, guys, and bye bye.